Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namah Sidam. Rahajeng semeng alit-alit. Punapi gatra alit-alit ring rahinané mangkin? Dumugi alit-alit sareng keluarga makasami kénak rahayu nggih. Rahinané mangkin malih ketemu sareng Ibu Guru ring pepelajahan basa Bali. Pepelajahan basa Bali ring rahinané mangkin ngenénin indik téma kaping kalih, inggih punika kegemaranku. Sané mangkin, Ibu Guru jagi pacang ngajak alit-alit malajah indik piranti sané anggén nglaksanayang kegemaran utawi dedemenan, nggih. Alat-alat yang kita gunakan untuk melaksanakan kegemaran. Uratiang nggih. Anak-anak, perhatikan ya. Alit-alit, rikala jagi pacang nglaksanayang dedemenan, wénten pirantinyané nggih. Anak-anak, ketika akan melaksanakan kegemaran, ada alat-alat yang digunakannya ya. Seperti kendang, céngcéng, gong, nika anggén nabuh utawi magambel ya. Nah, ini adalah alat-alat untuk menabuh ya, anak-anak. Lanturang gitar, biola, piano, nika anggén main musik. Nggih. Ini adalah alat-alat untuk bermain musik ya, anak-anak. Nggih, lanturang mangkin malih. Uratiang gambar nggih. Rakét, kok, nika anggén maplalian bulu tangkis. Nah, ini adalah alat untuk bermain bulu tangkis ya, anak-anak. Namanya raket dan bola kok. Bal nika anggén maplalian sépak bola. Nah, ini adalah bola sepak ya, untuk bermain sepak bola. Nggih, lanturang. Yén bal niki anggén maplalian baskét. Nggih, ini adalah bola basket ya, anak-anak, untuk bermain basket. Niki mik anggon magending. Nggih, ini adalah pengeras suara ya, anak-anak, disebut juga mikrofon ya. Untuk pengeras suara saat bernyanyi ya. Lanturang niki kacamata renang, wénten pelampung, nika anggén ngelangi. Ya, ini adalah kacamata renang dan pelampung untuk berlatih berenang ya. Niki kepet, wénten seléndang, anggon ngigel. Nih. Akéh malih nggih alit-alit nggih. Ya, banyak lagi anak-anak ya, alat-alat yang bisa kita gunakan untuk melaksanakan kegemaran. Inggih alit-alit, sané mangkin Ibu Guru jagi pacang ngajak alit-alit malajah ring buku LKS nggih. Buka mangkin buku LKS kaca 17. Nah, sekarang kita akan melanjutkan pelajaran pada buku LKS Bahasa Bali, anak-anak. Buka halaman 17. Niki nggih alit-alit nggih. Nggih, mangkin sané beduuran cingakin gambar nggih. Tegarang tulis adan piranti betén ené nganutin gambar. Nah, itu artinya coba tulis nama alat-alat di bawah ini sesuai dengan gambar. Nggih, niki wénten kendang nggih, ané madan kendang. Nggih, ané di sampingné niki sepatu ya, ané madan sepatu. Nggih, tulis nggih, sepatu. Niki biasané anggén olahraga nggih. Lanturang, ené madan mik. Nggih, ini adalah pengeras suara ya, disebut juga mikrofon ya. Lanturang, niki madan kepet. Nggih, alit-alit, ené madan kepet. Ya, ini adalah kipas ya. Bisa digunakan untuk menari ya. Lanturang, ené madan rékét. Nah, ini adalah rékét ya, anak-anak ya. Biasanya digunakan untuk bermain bulu tangkis ya. Lanturang, ené madan gitar. Ya, ini namanya gitar ya, untuk bermain musik. Sampun alit-alit? Nggih, lanturang mangkin sané beténan nggih. Isinin tanda silang aksara A, B utawi C di arep pesaut ané beneh. Ya, berilah tanda silang ya. Huruf A, B atau C di depan jawaban yang benar. Ya. Nah, mangkin soal nomor 1. Maplalian ngajak timpal, ngaé kenehé. Ya, kalau bermain bersama teman, membuat hati kita merasa bagaimana? Nggih, demen. Nggih, demen nika artiné senang. Silang C. Mangkin nomor 2. Piranti ané kaperluang rikala malajah magambel. Ya, alat yang dipakai jika kita belajar menabuh, ya. Nggih, gong. Nggih, silang A, ya. Lanturan nomor 3 mangkin, nomor 3 nggih. Luh Ayu suba dueg nyeledet. Ané anggo nyeledet. Nah. Luh Ayu suba dueg nyeledet. Ané anggon nyeledet. Nyeledet nika artinya melirik ya. Apa yang kita pakai untuk melirik? Ya, mata ya. Bahasa Baliné paningalan. Silang C nggih. Lanturan mangkin kekaca plekutus. Nggih, halaman 18. Soal nomor 4. Luh Ayu melajah ngigel. Tongos melajah ngigel madan. Nah, Luh Ayu belajar menari. Tempat untuk belajar menari namanya sanggar. Silang B nggih. Bukan peken ya, peken nika pasar. Yén paon nika artinya dapur ya. Berarti jawaban nomor 4 B. Nomor 5, yén apang énggal dueg ngigel, iraga patut titik-titik melajah ngigel. Nah, supaya kita cepat pintar menari, kita harus bagaimana? Ya, seleg. Nggih, seleg nika artinya rajin. Silang A nggih. Lanturan nomor 6, di tamané liu ada soroh bunga. Adan soroh bunga betén ené. Nah, artinya di taman banyak ada berbagai bunga ya. Nama bermacam bunga di bawah ini yang mana? Nggih, sandat. Nggih, silang B nggih. Yén durén nika nama buah. Kalau biu atau pisang juga nama buah ya. Berarti jawaban nomor 6 B. Mangkin nomor 7. Bungan sandat mawarna gadang lan mabo. Nah, itu artinya bunga sandaté itu warnanya hijau dan baunya bagaimana? Nggih, harum. Nggih, harum nika bahasa Baliné miik. Silang A nggih. Nomor 8, dadi murid patut ngelah dedemenan. Dedemenan patuh tekén. Nah, jika menjadi murid harus punya kegemaran ya. Kegemaran sama artinya dengan nggih, hobi. Silang A nggih. Nomor 9, kepet utawi kipas tuah piranti ané kaperluang anggon. Nah, itu artinya kipas adalah alat yang digunakan untuk nggih, ngigel. Silang B. Nomor 10, anak ané main basket nganggo bola, bola napi? Nggih, basket. Nggih, silang A. Lanturan mangkin sané beténan, isinin cecek-ceceké betén ené. Nah, itu artinya isilah titik-titik di bawah ini. Uratiang gambar nggih, anak-anak perhatikan gambar. Nomor 1, nika wénten kendang. Yén magambel merluang, nggih, niki nggih, kendang. Tulis nggih, kendang. Nomor 2, main bal merluang. Nggih, kalau kita bermain bola memerlukan apa? Bola. Nggih, dados tulis bola utawi bal. Nggih. Lanturan nomor 3 mangkin. Main bulu tangkis merluang. Nah, kalau bermain bulu tangkis itu memerlukan, nggih, reket. Nggih, tulis nggih, reket. Nomor 4, niki wénten gambar mikrofon utawi pengeras suara. magending merluang, nggih, mik, nggih. Nomor 5, yén ngigel merluang, nggih, perhatian gambar. Yén ngigel merluang, nggih, kepet. Tulis kepet, nggih. Sampun alit-alit? Inggih alit-alit sané banget tresna sihin Ibu Guru, amunika dumun peplajahan basa Bali ring rahinané mangkin. Tunas Ibu Guru majeng alit-alit makasami, mangda setata nyaga kesehatan nggih. Setata éling prastiti bakti majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, tur satinut tekén rerama. Sané mangkin sineb Ibu Guru antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi.